พงเดนตาคัดลงมิวเจงคอลเลจลองนีอพาร์มันคอลเลจวิกเมเซนเป็นเกปัจจุนดรักส์เป็นอินุดไรคอมไซเคียริเดงกะชิงนังโซอาร์โลตุมากิซุงเป็นเกปาจอกจีอาพันเปรกจามาดิมาลองเจรอกตอกอไมกังนีYashvir Sofa Store Bangso Store along nang litum longik ji mesen na sofa an chot kalisi an namjum hek penta longik ji nang litum an ning ke hang a design a teng pen kase margin ning ke hang do setame Bangso Yashvir Sofa Store along pen longik ji lapen an parta hema long kahinotang sofa puthot kase mar mate repairing our size ita longik ji kahumri nang ji adim lake Yashvir Sofa Store Dokmoka Forest IB athengno Klarda Kachini Jiaphan 8459492372 Lapenke 86381481114 along Humri Lote Long Igji Kardom pini prime time along penili sami mirina hansepi pini birtang ton pen chethanam sinang The more difficult the victory, the greater the happiness in winning. Lapen loss of culture is a loss of identity po thepi en ponsi. Dhenta khat long mir jeng college along ke cheng si apong nini apartment college week mission pen ke paman pon. Dhenta khat long mir jeng college atum chepatir pi ponsi ke damtang jang mi poni phai inkore sir ke pen thong ke pani nini apartment ke cheng si apong dhenta khat long mir jeng college along college week kapadok pon. Longmir Jeng College Principal Bibison Rongpi Lapen teaching staff Anparta non-teaching staff atung kacepatir pi pon Bangso College Week Karbiang Long Autonomous Council EM Raju Tiso Ahin Pensi Ingpu Pidunlo Bangso Hud BJP Korkanthi Mondol Committee Amai Pudolo Ingti Kongchun Bang Chandra Ingti VDC Chairman Khogen Tiso Rongasar Janata Ingti atum pendanglok penangan manpeng kedo abang tu abang tiatum cetong dun rinti Bangso Amaya Long Karbiang Long Autonomous Council EM Raju Tiso Ahin Pen RD do jot alam the hai hui Bangso College along lo Charlie atuma than tekang Sonse alang likethan pon laki lo ke Charlie hen lok khaya long kinang sot nai lo Charlie pen pete thangta plengun e kimisen lo ke Charlie ke thek pen edet elong wi kachelana arpu chi enangji edet long ri mesen pen kachelana pon thek nangji pulote eprang ke emithang chipami pon paprang nangpo Lapen kimisen ke claim ke dampen ajok iphi nangkidun a owe atum aphanta nangke pacharli dun nangji pu alam the hai hui than pon আমি ইয়াত কলেজ এখন খুলিছিলোঁ লংমিৰ জেং কলেজ এই বৰ্ষটো প্ৰথম বৰ্ষ এই কলেজৰ আৰু সেই হিচাপে এই কলেজৰ লংমিৰ জেং কলেজৰ এই প্ৰথমখন কলেজ উইক গতিকে এই কলেজ উইকখন আজি ইয়াত আহি পেলাই শুভাৰম্ভ কৰিব পাই মই অত্যন্ত সুখী আৰু তাৰ কাৰণে আমাৰ লংমিৰ জেং কলেজৰ প্ৰিন্সিপালৰ পৰা আৰম্ভ কৰি টিচিং ষ্টাফ যিমান আছে নন টিচিং ষ্টাফ যিমান আছে আৰু সকলোকে আমাৰ এই অঞ্চলৰ গণ্যমান্য ব্যক্তিসকলৰ পৰা আৰম্ভ কৰি সকলো ৰাইজলৈ মোৰ আন্তৰিক ধন্যবাদ আৰু কৃতজ্ঞতা জ্ঞাপন কৰিছোঁ Chethan Ponme Korkanthi constituency Dhentaghat Ahawar Adat atum akimang tebok het ihum college donangji puaputha Karbiang Long Autonomous Council EM Raju Tiso Matha Ponsi kedamtang suri hinira EC aningkan Karbiang Long Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang ahin pen Bangso College Ingpu Pibonsi Bangso College Mesen pen Lokachari Long our side dolo Bangso College Week along ason kapathu kachebai lamlun kachepate hai hui sitami padopon Lapen Lokachari Bomb Apora Hut Jutang Kacherakom Donangji Pua Kemang Paduponsi Cultural Relia Jamexitami Longmir Jeng College Pen Dhentaghat Ahithi Alom An Padupon Ilitum Khai di ilitum non ilikarbi ponon ba mate boro ponon dimasa ponon ilitum la bindeng sumpot cingthang pensi jela bangke karbilo boro lo dimasa lo kupilo puisi ang thek silitum thek ponlong sitame jong sila bangso ang thek jong situm cingthang ponpe la so pining supo cingthang ponpe bote la ke karbine kupi ne boro ne la pusoni tum ang thek vedeji lasi la bangso kipareng verji la so jutang jubat ilitum kipareng verji
mate ini tu makai ke pareng verji fancy labang soja semet pet cultural really bang ini tum kibi pondo lapen pini bangke only karbi pucot kali dak tenang anak khai tum tado akai tin sitam yalang litum methang pindeng sumpot men sinang chingthang lo athe ili tum kado weda chini mati di ili tamange jutang le kibilo te khai ra kibilo la sipini litum labang so cultural really mate labang so jutang ala so ke chi jenga bang itung ke bipon bangke khai biro det na asi khai ke pareng verji fancy litum labang so harili bangke ke bipon Dok muka pen sensing inti Karbiang Long Live. Bokajan Sub Division angkang Lahorijan Police Patrol Post along Joy Pen Birtalong si Pinyada por phai troxy malom Lahorijan PPSI deba Pro Team Convert Japon si keton kelang pangching ponlo. Bangso ahut Manipur pen kewang AS01 JC 2511 ihum LPR track along kakuruk dun ahut home circuit hon thememe heroin kelong pon. Track along kilong pon lok hon thememe a heroin pen track driver Thaudam Nongdamba Meite Apanta Raikom Saikiari Dengpen Chingnang Cheklo. Kachingnang Chek abang Manipur State Thaubal District Yaripok Police Station ke parlo Thokchom Mamang Laikai Arong Amekar Thaudam Inautombi Mamang Asopo Thaudam Nongdamba Meite Artaningkan Inkoira ner kepusi Chethan Pon. Kilong pon lok a heroin a phai lakhe gram pharo so se a heroin lapen toolbox along tangka kereng suri kreket homra pharo pho atangka longpon. Police atumpu thot karju ke patar tok pon ahut kachithan pon ke laso a heroin Manipur pensi ke wan lapen Guwahatian si ke pali ji pusi chethan pon. Bangso hut Lahorijan in charge SIUB Deba Protein Konwar Adular SIUB Profula Pegup lapen a staff do anatum cherap cheto dunlo lapen kilong pon lok a heroin do an asat lang ke NG aphan pura OB Bokajan Moblik Brahma aphan si pajir dunlo. Bokajan pen Ananterang Karbiang Long Live. Non peer thelong ke ongdung soar lo tum prek jam akisung kachetong nang do. Mithang a hem along pen cheng lok hi thi ke damahut sai hem along la pen lo ke charli a hem along pen sitami soar lo atum aphan kilang rem pen cheng lok prek jam akisung kachetong nang do pik hangjang. Lapuson soar lo atum akisung ke pho phede ji la pen kachere make et pen ke do thek ji aphan puma tha ponsi Sakhi One Stop Center atum ke patir pi ponalong Mahila Shakti Kendra Special Cell Women and Children Child in Need Institute mate CINI NGO atum cherap cheto dun sikedam tang jangni poni phai thongkep ani prek jamadi malong cherok tok amai deng ponlo. Bangso mai ada por phai ner kebra achitim apon malom pen japra langso bhomtiar ni ahithialong hithi ke bangla pen chojor cholang soarlo atum aphan pangrum si soarlo akisung pen kachere mek ke do thek ji aphan than pajir milo. Labangso una hut soarlo tumakisung ason pen kachere pen ke do thek ji aphan sitami lamkan pen paklang ponlo. Bangso hut Center Administrator Sakhi One Stop Center isita terang pi pen pherangke atum aphan nangke pachini dona tengke soarlo atum akisung lapen hamphang along kilang rem lapen prek jam akisung ke photum aphan kepejok thekji lapen sarkar pen tipi pon awar sai kacho dengdun thekji aphan akemang pado ponsi labangso kacherok tok amai deng pon lopusi ningje pon. Lapen Sakhi One Stop Center 191 toll free number along humri pen soarlo atum prek jam akisung ke photum aphan koda long akit joy pen lawyer pidun pen ahok akang sai ki pidona war sai sitami do po hamphang ara tatum aphan ke pachini ji po akemang pedo ponsi bangso kacherok tok amai deng pon lopusi ningje. Target lo nilitun dakewang ke Mahila Shakti Kendra One Stop Center Women Cell lapen organization senior hin pensinitun kado kabe chilum pensinitun dakewang nilitun kewang athegela puelo je ladakini weekly market lo kemulo chilum oje pusi mane nitun as mass awareness of pensinitun kewang nitun ladak senior hin pentame isi street pe paklang konilo street le theme ke domestic violence laso thaksa ko nilitun mang government hin men ko pe schemes awar sai ki tima sorlu han kicharai kom han warsa ki man ni tum ladak han poniglo lapen ako one stop center tame toll free number 181 lapen pamphlets tame ni tum kado ka be phanta ladak han ka chjor tum sorlu tum han tame ba ke bang tum tame bakin sumar tum han tame ni tum la so pamphlets tame lodu niglo la so pamphlets ma ke arling la ka kado ladak na si chini ni tuman tong si do tame la so ke tok jira long pen tame chini pon ko pusi ni tum ni khalo ako Halapu Women Welfare Officer
Romali teron pipen nang ke pachini dona tengke soar lo atum akisung pen ke pajok thekji la pen soar lo atum aphan sarkar pen ki pi ponawar saisita me rad aphan ke pachini ji pa ke mang pado ponsi preexam soar lo asong la pen NGO atum chingrum si bangso kacherok tok amai ding pon lo pusi ningje lason thak thak si hanjang langso bokajan college sukhanjan kuligaon dilai la pen hidipia long an sitami la puson cherok tok amai ding pon lo আৰু মহিলা শক্তি কেন্দ্ৰ সোশ্যাল ওয়েলফেয়াৰ ডিপাৰ্টমেণ্ট আৰু উইমেন সেল স্পেচিয়েল সেল ফৰ উইমেন আৰু আমাৰ আহিছে NGO চিনি আমি এটা এৱাৰনেছ প্ৰগ্ৰাম কৰিছোঁ জাফৰাজানত তাৰপিছত আমি জাফৰাজানত পিছৰ পৰা আমি এতিয়া যাম আমাৰ DP ভিলাই কুলিগাঁও আৰু চানিয়াজানত আমাৰ এৱাৰনেছ প্ৰগ্ৰাম আছে আমাৰ এটা এৱাৰনেছ প্ৰগ্ৰামৰ উদ্দেশ্য হয় কি আমি যিমান মহিলা যোনটো ভাইলেন্স ডমেষ্টিক ভাইলেন্সৰ হৈ আছে যোনটো মানে হেৰাছমেণ্ট হৈ আছে ছেক্সুৱেল হেৰাছমেণ্ট য'ত ৱৰ্ক প্লেচত ইয়া গাঁৱত ইয়া য'তেও সেইটো কাৰণে আমি মানে একটা এৱাৰনেছ প্ৰগ্ৰাম কৰিব আহিছোঁ চ' ডেট সেহেঁতেও মানে এনে গম পাব কি ৰাইটছ আছে সিহঁতৰ আৰু কি স্কিমছ আছে গভৰ্ণমেণ্ট স্কিমে যোনটো দিছে Langchi Thing Pen Subhas Terang, Karbi Anglong Live. Karbi Long Ria Parman Purisim Kang Tang ke Od Asong Amahang ke Patek Cheng Asong Japo Karlitang Harsing Timung Mati Song Along Amen H Ingti Kathar KNV Amahang ke Patek Lapen Kong Chun Bang Arpu ke Klem Abanglo. Kedamtang suri hinira pho aningkan jangmi po ni phaing ko rasir kebani pang thek thea bang pho tum harsing timung mate h ingti kathar lapen achor moina kathar pi asupo songja timung asupi bolon timung pi atuma phan arni si vetsi apran armut laplo bang sojo hawaipur ahawar arata tum alangli tuma phan tini un ac kedamtang jangmi ni phaing ko rasir kebani chikimo jamek padupon Hawaii along harsing timung ahem along ke damtang jangmi po ni phaing ko rasir ke bani nerlu sunni ka chikimo sai ang dengpen akar jong chomrong so kapedodun long pe meji aphan arnam ardom pipon bangso ka chikimo pon ahut ahem asoratum penangan ningduk chepaklang pon alang litum ke pamote kang apo apai abong atum non kiduk ke lak pensi pirthe hondun nanglo Karlitang harsing timung asong along ke klem rapet ari sang ho atum non arling ke the nang ke man atum anta dolo Bonta Karlitang timung asang ho ahem asora tum aphan non anta kelang pon kang hon pon ang thek che thek long lelang puta ahem asor mati apo ang jira tum pen than pon alang daten alang tu lemara ari sangho tum ta dak duga sungkungi usi alang phan a family alang tu family am bangki ni supu hasing timu kaputa hasing timu pen aku dekat si kathar sa pu citok atu pen acor ke onjona tipi asupu ke songya temu asupi ke bolon temu pi kasi dak pen dak barot along ri barot angkang pen dam lo abang ko Bangladesh si dam Bangladesh dulu kenaan macam kru bak Bangladesh dulu dudam pen Bangladesh pen aku dadak memang risang hudul cepat pulo wang ngi pulo lapen dadak pen wang si alang ekor katitok bahai kedu nok teklang kita teklang calong tu usul ni he ta abatai dulu pu sokar berarti la suapu Cingki nom ke Keroni Ben Mohanteron, Karbi Anglong Live. Sarkar pen ki pia hukum mobile apps along pen kachini kawela pen ki claim ke dampon thek theya joini Lakhimpur district arlo inut thanbang ake hoy apran kacharmut abirta ke klang Karbi Anglong Live pen pini nangli tumaphan nangke paklang pon igji abirta laki inut lo thanbang ake hoy apran kacharmut abirta Adim laki Lakhimpur district
Bangso district arlo Kalabil Mornau LP School Thanbang ake hoy Gopal Chandra Sharma pu abangphu Karlitang Gopal Chandra Sharma tok jir alo pen kapachini dekang alam the lapuson helo Government a hukum mate digital akaya khut ason ke pangdak pon a hukum nili mobile app abang o thek osomara tuma phan ason nangkile ason an ke claim ke dam pon nangji amo nili kachini kawe lapen ke thek kadure pen ajok nili phan nang dia tha Bangso joini si la bangso pir thelong pen nili dam juilo Lason si alang li tok jir alam the than pachini tekang Apran kachipia bangphu than bang Gopal Chandra Sharma ke tok tekang alam the rong ara datum pen nang ke pachini don abirta lapuson helo সুইচাৰৰ নোটৰ মতে তেখেতে বিদ্যালয়ত আজিকালি যি নতুন এপছ বিদ্যালয়ৰ যি হেঁচা সেইকাৰণে মই কৰিব নজনাৰ বাবে আজি আত্মহত্যা কৰিলোঁ বুলি লিখি থৈ গ'ল ডিজিটেলত হয়তো আমাৰ পুৰণা যিসকল শিক্ষক সেইসকল সিমান পাকৈত নহয় গতিকে তেখেতে যিটো নোট লিখিলে সেইটোত মই কৰিব নোৱাৰি আত্মহত্যা কৰিলোঁ বুলি খুব স্পষ্টভাৱে লিখি থৈ গৈছে Toklanga sai kampen anutin lo than bang atuma phan ke claim ke dam pon nang jia son penangana hukum kipi kapang dang pondo ke ong dunga sai ke pachun ponji a phan non akai a uwe along mobile pensi ason tinamo anta kapachun theklong bonda than bang abari matum la hai hoya sai ko sonsi ke claim ke dam ke pachun pon poma abang ke kamathak sungkrung alam Bangso puthak uwe barim lo than bang do anaphan sarkar ahin pen kopini mesena rasai ipajir pon thekasonte alang litumakai aphan isi ke mesen doji News Desk report Karbi Anglong live Pini prime time abirta ki lapuan se kang toniklo